Dorang cuma cerita. Iya, kan kalau orang yang papa itu papa. Iya, tu opa pe teman-teman di Towo waktu main bola kaki dulu. Dorang cerita no. Om Hoksan. Om Hoksan. Kenapa sih Hoksan? Iya, penyerang, penyerang, kata penyerang jadi kalau klub bola kaki dulu. Iya, bener. Istimewa. Ko Sun I, kita selalu pa dorang. Bapak tanya pa dia dang. Oke, pigi. Ya. Kasih. Sudah. Sudah. 扬州城有没有人为你分担忧和愁？